Hey people, we don come again o, still with your authentic Warri girl on Yanga Show on iBrand TV. Today we dey shoot from Charlotte Andrew shop. Everybody know Charlotte na. Today we come bring una some kind gowns wey e no dey show tummy. You know say tummy na problem of women. So we come bring some nice dresses from Charlotte shop wey no dey show tummy. So make una no go anywhere o, we dey come back. We go look into those dresses and how you go dey arrange them for different events. Make we go make some dough. We dey come back. What up, what up, what up? It's your boy DJ Humility. Hello, my name is Yemi Blaq. Hi, my name is Rose Tinuola. One, two, one, two. This is DJ Zemo live from New York City, you know. You're watching iBrand TV. Check that down. Shout out to the wonderful job you guys are doing. Shout out to the presenters, to the camera crew, and everyone else. Big ups, yeah? Stay tuned. Thank you. Hey people, we don come back o, still with your authentic Warri girl. Like I tell una before we comot, say we go dey talk on dresses. We just dey talk on gown today. You know say e easy to wear gown than to wear skirt and blouse, especially when you get tummy. Because when you wan wear trouser or wear skirt and blouse, you go wan package. For those one wey get swag o, you go wan package. So today we wan slay with gowns wey we go wear. You know, all those gowns wey no get break up. Though break up dey hide tummy o. But this kind gown dem wey no gum your body, e dey fit cover tummy, especially when you don package. You know wetin I mean na, e dey hide your tummy. So make we start with this one. Nice dresses like this, e dey hide tummy, especially when e no click to your body, e no gum your body, e dey hide tummy. You fit wear this kind dress, you dey wear am go office, you dey wear am go outing, you dey even wear am go worship place. This dress dey go everywhere, especially when you put accessory. Like you see now, if I blend this dress now with this accessory, you know say as e gel, you know say e don change now. E don turn outing thing. But if you just leave am plain like this, e good for office. But by the time you put accessory, put some efizi for your ear and all that, e don turn to outing dress. E no dey click to your tummy. E go loose small, e dey hide belle, e dey go every occasion. Some dropping jewelries too, e dey go. You no see am? E don change. You know say na accessory dey change dress o. E dey change the dress for the mood. E depend on where you dey go. But this dress, you fit wear am go outing, wear am go office, but you no go put accessory. You go just wear am like that go office. E dey stand, e dey cover tummy as long as e no hold you. You understand? So all these dresses now, we get them plenty. Dresses like this, you see am, na nice dress. All this dress wey no dey too gum body, like I tell you now. You see this one na white and black. Na who dey like accessory? You no need too much accessory. If you want accessory, yes, you know, a round neck accessory fit go. Like this one now, a round neck accessory fit go. Then na if you want accessory, but when they get taping like this, most times you no dey need accessory. This kind one now, you put accessory now, you fit wear am go church. You put accessory now, you fit wear am go board meeting. But like this, you fit take am go office. You know, all this kind dress, especially black and white. If you take another color, take blend am, e don enter, e don dey dressy. You know say black and white dey go with different colors. I don tell una, no be only red. E dey go with royal blue. E dey go with fuchsia pink. E dey go with even deep green. E depend on how your accessory be. So this one, you no even need accessory if na for office. E gel like that. Then this other one, this one na swag. You know say this one, the fabric alone don show you, see am. All these loose clothes, like me now, I dey wear size 12. 12, 14 for down, 12 for up. But most times na 12 I dey wear. Person like me, if I wan wear this kind dress, I no wear 12, I go wear 14. So that e no go show tummy. For people wey get tummy o, you go just wear am like that. When you put accessory, you know say accessory dey change things. E dey make things gel. If you put accessory for this dress now, e don turn another dress. E depend on the accessory. But this one, you no fit put pearl. You no fit put white pearl because e no enter. But if you get accessory wey e close to am, even if na gold color accessory, e gel, e match am. Or your pearl na cream, you know, cream color, they call butter color, or beige, e fit go, e match. You see the dress, you fit wear am go office. Because the flowers not too much. You fit wear am go office, you fit wear am go outing. All these dresses, see another lovely one. This na another one wey answer. You dey see the hand? Yes, but this one, it depends. E not too really go office. You know, it depends on the kind work wey you dey work. But say na corporate office, this one no go office because of the kind hand. But e go outing. You fit no need the accessory like that. If you get a dropping earrings on this kind dress, e gel, you know, but make e no click to your body. All these clothes, you no dey buy the one gum your body, unless you go lose the fitting. Such dresses, you dey wear them when dem loose a little for your body. You wear small heels, you put heels. By the time you put all this kind heel for all this dress, you see am, e don answer. The dress don fine finish. So all this loose gown wey not too loose, just a little fitted to your body, na dress wey you take dey go most places, and e dey hide tummy for people wey get. I no mean say people wey get extra large o. I no talk of all those belle wey dem dey fold o. I dey talk of if the belle come out small, if you belle full small, all these kind dresses, e dey gel. So people, no go anywhere, we dey come back. Still on dresses wey go dey hide belle, when you go take dey go different places. Na we dey talk on today. Make we go make some dough, we dey come back. Hi, my name is Tosin Pedro. Your show glass boyfriend, Smooth Prince. I go by the name Kelvin Budge, AKA Laylo. Hi, my name is Elfrida. My name is Phil, AKA the Commercial Guy. I go by name Max Kid. I'm happy to be here. My name is Desmond Kid. I'm a comedian. And keep watching iBrand TV. Because it's a big TV. Don't off that TV. Stay tuned, don't go nowhere. Hey people, we don come back o, still with your authentic Warri girl, Gloria Emmanuel, on Yanga Show. Like we dey talk before we go make some dough, dresses wey no dey click to your, wey no dey tight your body, wey no dey gum your body, wey be say if you get tummy, small tummy, e no go show. If you get all the fold, e no go show. As long as e no gum your body, na those dress we dey talk of today. So still on the dresses, like this one now, ooh, this one now, ooh, pepper dem. You see all this kind one now, for people wey get, some people no really get tummy, but dem get thick bones, big bones wey make dem look big. All this kind dresses dey good. You know, this dress don get your own physique, so you no fit wear accessory. Even if you no get this brooch here, e don get your own physique. All you just need to do maybe to wear a small dropping earring like gold. You know, all this kind loose gown, you see am? It's simple. This one no go go office. This one go go weddings. This one go go party. You understand? This one na jolly, but na the same shape. Na this shape na we come talk on today. For people wey no too get big tummy. So this kind dress na you need to wear. E dey hide tummy. And something like this too. You see am, all this taping. E good for people wey no get plenty shoe. You take the black, take wear am. E don enter. So I dey always say una heels dey carry dress go up. If you wear flat shoe now, e go look simple. E good for office o, na office wear. E good for office. Like I tell you before, if you wan turn am to outing wear, you don put your heels, you fit take your accessory, you no see am? You fit use the plain round one, eh? You fit use this shape. All na to change the swag, because pearl dey go with plenty things. So by the time you put this one, e don turn to outing clothes. That is for your event. But if na simple like this, e go office. But if you wan get small swag, you no wan make e just plain like this for office, you fit just put one small brooch, one kind brooch, you fit just put am here. E don change the looks with your shoe wey take comot ground a little. E don enter for this dress. So all this dress you see am, e no gum body, e no hold your tummy, e loose small, e dey enter for work any day. Then, oh, I like red o, you know, anytime I see red, my eye dey change. I feel say every woman suppose get red. Who no get? No dey wait Valentine or dey wait Christmas. Red na fine colour for all times. Anytime you fit wear am. You see this one now, e nice. This na for small people, 'cause this size small. If you be big person, you go get your own too. But na the same loose dress wey e no hold your body. No let am hold your body. You no see, e no get any break, e no get any joining here. E just loose. Though joining too dey hold belle sometimes, so e dey cover big shape, especially when you wear jacket on top. But today, na strictly dresses wey no get joining, wey no get break, wey you go just wear loose, wey e no go hold your body. E no loose o, no be baggy o, but just small inch from your body. Make all the fold, you know na, all the packaging, make e no show. So like this one, e too nice. Nothing you no fit put for this o. If you like put all this kind accessory o, e enter. You know say red too much o. See am, e enter. Nothing wey no dey enter for red. If na black and white, then this one pepper dem again. You put black and white again, e don enter. Red, the colour too much. Or if na the accessory, coloured accessory na you wan put, everything dey enter for red. You know, red na fine colour. If na plain black o, e dey enter. Red too much o. Red, and then next na fuchsia pink. For girls, e dey enter. So today, na all these things we come talk up. Oh, this na another pepper dem kind one. You see this one, e no really get breaking o, na taping na dem take am take do. All this kind clothes na, if you wear am, if you get tummy, e no dey show. So far you no buy the one be your size or your body, e no dey show the fold. just a little from your body. See this kind type now. All this one, you no need accessory, because only this one don decorate itself already. E get different things. All you need do na the shoe wey you take wear am to carry you up. So clothes like this, this one now, e go office. This one too go outing. But some people go prefer am for office, you know, conference meeting, church and all that. Na all this one go. So people, today we don come talk on clothes. When if you get folds, all those things, e no go show. E go just hold your body, you know, but e no go show all the fold, make e just loose from your body. So na that clothes we come talk about today. You know say tummy na people problem o. A lot of girls, we dey fight tummy. So anything wey go package your body, by the time you don package, you wear all this kind dress wey no too click to your body, e no dey show. So people, today we don come talk from Charlotte shop o. Na here we take all these nice things wey we show una. So today, una don hear wetin we talk. So make una dey follow us o. We dey Instagram, we dey all our social handle. Make una dey follow us there. Yanga dey there. We go hook up again next week. God bless.